Сыктыв районын медводдзаысь муніс бокс кузя восьса турнир. Визинӧ волісны орчча Сыктывдін да Сыктывкарысь боечьяс. Пасъям, бокс секцияяс юрсиктын воссис сӧмын кольӧм вося октябрын на, а ныв-зон бура нин петкӧдлӧны асьнысӧ. Сета кыв Павел Королёвлы. Ну чё, как ощущения после боя? Хорошие. Нормально всё? Радость. Чорыда кучкӧм да весиг нырвом доймӧмысь та зонъясыс ньӧти оз повны. Найӧ тышкасьӧны зэв яра да пыр мунӧны водзӧ. Торйӧн нин Визинса боксёръяс. Кызвыныс на пиысь неважӧн на локтісны та спорт сикасас. Но найӧ дасьӧсь нин петкӧдлыны ассьыныс вынсӧ рингын. Та вӧсна гӧсьтъясӧс тані ёна виччысисны. У меня младшая и старшая группа в районе 35 человек, но для нашего населения, я думаю, это... Секцияӧ ветлӧ 35 морт, сиктлы, чайта да, тайӧ абу этша. Кызвыныс унаысь нин петкӧдчылісны ордйысьӧмъясын. Шедӧдісны медводдза медальяс. Неважӧн со локтӧм Кӧрткерӧс районысь. А та турнирсӧ зонъяс ёна нин виччысисны. Киныс лудӧ, сэтшӧма окота рингӧ петавны. Буретш рингын тӧрытъя детинкаясысь артмӧны мужичӧйяс. Висьталӧны тренеръяс: бокс зумыдмӧдӧ характер да ышӧдӧ збыльмӧдны став могсӧ. Шуам, ичӧт Богдан та спортас сӧмын 6 тӧлысь, но кык ордйысьӧмын шедӧдіс нин медводдза места. Талун тшӧтш кӧсйӧ босьтны зарни. Когда выхожу на соревнованиях на ринг, думаю то, что... Рингӧ петігӧн век мӧвпала зарни медальяс йылысь. Кута лача быд ордйысьӧм бӧрын, кута и водзӧ кыпӧдчыны пьедесталӧ. Колӧ пасйыны, Богдан збыльысь муніс татысь зарни медальӧн, кыдзи и мукӧд спортсменъяс, кодъяс висьталӧны: Сыктыв районса медводдза турнир котыртісны вылыс тшупӧдын, а сідзкӧ, сійӧс кутасны нуӧдны быд во. Мы очень рады, что в сёлах стал развиваться бокс. Миянлы зэв нимкодь, мый бокс сӧвмӧ сиктъясын, торйӧн нин Сыктыв районын. Ыджыд аттьӧ администрациялы, мый ошкӧны та уджсӧ да отсасьӧны тренеръяслы. Медводдза лунсяньыс сиктса боксёръяслы отсасьӧны юркарса федерацияысь ыджыд вокъяс. Кольӧм во ышӧдісны восьтыны Визинын выль зал да козьналісны ёна колана спорт эмбур. Матысса кадӧ федерацияын кӧсйӧны збыльмӧдны Сыктыв районын мукӧд тӧдчана проектъяс, мый йитчӧмаӧсь та спорт сикасыскӧд. Шуам, школа бокс либӧ земскӧй тренер. Павел Королёв, Северин Арпа, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.